Битүгүн болохтун күндүк өрөччүлөр жана бүгүн биһиги кебээ луун мукучу нэхилегер келлибит онтон манна токер иделех Вадим Петров тен эрберде олор жан оттон кин яха келендер тук бар берген деревнелер мукучулук токтор келендер темирге сыгындагы бартын отторолор сапчас болун шуна монтаж болун же бартын манна Вадим кинлерге тутатын оңрон ихер оттон холбулот мастер деп мен араскы деп сөйлөйм. Дорого Вадим. Дорого. Жара. Бул мороз деп ты буй блинге кемге да. Блин болла ана бу газ переходинга. Урукко биле шөчүк газ шөчүгө урукко модель, блин атын модель, резбалар атын. Бул мы переходинга болла ана сваката да туго да го. Маны резба боңрон. Бу маны бу балбанка темиттен маны резбалар ийин каган маны боңрон. Стандарт капетте херин курту. Очоона шөчүгө Болгаркалан, сваркалан, тохтавахам, манилла, дан, тохта, тохта. Он настанок, малегра. Он настанок, хамай, был лагаки. Ага. Хевискую, хантаналам, турбукуни. Был оскола, кени, рукута. Он оскола, тах, турбух, тар, тон, баскоби, битере, кени, отдух. Он был тохтан, люете, хедю. Бен, токари, деляпин. Усахадин, урут, блючун, кусобой, комбинат, битере. Токар винтарещик тен. Он то яка СМК, ДСК, улахан тарелителерге, фрезеровщик барытын, опыт тен. Баха, джекады, он нук. То жоннон, сүрінден, туған оттар алалары, яка? Манта айын сельхоз техника. Мен колуры бизнес план курдук біле туым, тұқ тен. Мастерская по ремонту автомото и сельхоз техника ден. Барытын колуры. Мотоциклар, сапчастарын. Бустанок капчас, любой капчас. Сапчас, что он утюгнули на лох? Это хина, кылары на ха. Шина монтаж имеет, он на меня заказ. А ну бен, чахуга и на лох? Сыган нахам это чахуга? Урод, алтас класстан, то бит, осколом бит, я по чахуга, любой чахуга на лох. Фотограф этим, фотограф кружок, алтас класстан имеет. Кружок тогда. Сып-сып. Андрея, манна блин, а чё она? Та блин, манна блин, котлен. Клавачия. Так. Очка вот инка тебе. Инструкция. Темиртелно тут тултахта, когда? Тут тултахта была. Ага. Ага. Колёные катаны, марка это надо лак тулка. А. 15 тях тулка, еще эти мили. Ага. Тут тут. Яре. Блин, из бабы нам подошли. Ситуация не меняет тут лукта. Колора. Сверлой кеханнан шведик сытыла мы полла на кенеты кире. А то имя меня колора тух. Три сантиметра, и сантиметр уже тащит. А, бо туго сверло-то?
Күштәк болар, да? Сверлота табышна, у 12 углеродичный сталь. Белим маны бұғау. Бүген Аллах сверло болады. Белим маны бұғау. Бәйін оны хытылығын, да? Ага. Хытылына бәйім хытылыған. Оның тоқтаматағана инструменім тоқтур ба. У меня там у девяти был болванка там, у меня был переходник, коловачи газ холодный у меня, газ тур, еще чук тур переходник, переходник там у меня, вот то сакас тур. У меня перех был. А что, бадим, ну когда ты лях пол лох, или ты уйря барра, чугай барай кордоха, лох манна тот, бартен расчету нигин, кемен бартен. Регулировка утра, элитная. Вот так. Он оттон уйдет, оттон эльбахты гуляют, реки атомы бухта. Вот так. Томанна сакасчик, колора тракторист, олора аран көрен, вилли турабын көрен, этер ол. Күнай көрбе оқым болда, ету көрбе дейін құлға. Астыналар жон көрен, темиркі, мили темирттен туақын оғылары. Ари туақ оғыз. Техникасы нақи ари туақ. Окурдук көлүһе оңорогор бухшына мантаха дивинде уну таманна балансировка деген бартын манна оро болган ди. Билен тугоңоро жаны бу тугоро мен хакас. Бу заказ келе, чехкош техника бу белорус туга көлөтүн туга. 2 залон бар бу болты хигер тостут. Онна бу манна шпилке оңорок такпын, эти станокка. Оңорон бу токторо бу сошка бу манна оңорок так. Бу хама ишүрүн алжаталдары бу кебирага бу белорус кене. То как? Что оно было? Каддах илаганы? Итне мен болла ана маннык тутан баран сваркалыйбын. Маны хиттен сваркалан үйнерен тахаран, сваркандан кутан үйнерен тахарам. Дие. Онна протектор матурады тутан маннык сваркаламы шверен алам. Хорок урук урук гайкаңын тутан ба ихинен кутаратым. О тоогыс. Эфиге ок паятат. Протек үшүе. Хинтур. О путуран истан. А, ну курдуга. Аппахан хами хайна. Онна все бу бир заказ бар, бу радиатор. Радиатор мен ураган ди. Бу трех секционный радиатор тести битти биттер. Ону бу тоқтан көрөн, ону тоқтап бу эми заказ келе жатыр. Бу кеде жатыр колорат. Бэхэ келдилер бу дилер. Олок илден хок ди. Илден хок. Манта хас үчүн илден хок бу. Эсе билин отмас үлө таха алынар эгер. Бу эгинден. Чугас нелектер кимне арылак да? Арылак, мастак, эти багажа. Оны біле хасқы кемгі ол хабылдағына кәрбай барба бұлақтыр әді. Ол ене яқы кәдер бұлақтыр. Ты білеген техникал бәән сен сүлтелығыр ке, сайын дәл бәк ке. Бұл мүмкін олар аңандас қол орам, техникал бәға. Пашы ғылай трактор бар. Қорыққа бар ақы табаттар ең бөлді, хабылдасқын дөнді. Бары яғы кәлі ноғаттар Қағын өйді өбік күні өйді өбітер, хүджіндер бәті дейін көп бітеді қолу. Үй ғорда қыттан ұсты қас әді. Үй қырадақ бітті. Осқолы ағаттан оны маны темерін ағар, тоқтар, тоқтур әді, қасы ғар әді. Чағы, нен ара ағы бар әді, механизмі құру үші бар әді, ұйған таң ғар әді. Тоқтур, интерес әді.
Он там улатан осколом битерем коракати ян уже такарна, то коктал там, чена артимика уже фирезинная такарна. А то территорийный устар балларды? А рак баллары ханан рак. Баллары. Олар қаңыр бар бұл әмей? Баллар, баллар. Аймақтар бар әмей үшуей, темірген оғы үшуей. Илі үшуей, илі ауылаттар баллар, ұбайдар. Сөп-сөп. Бәң бұл қолауыр көт түйдеген тоқтағы кенде? Бұл көт күзінсі, қолары бұл қыстығы мен бар, барыта бар деңгер. Тоқы мен манна солом оқ. Он что-то умрет, да, динер. А пока она курит, он умрет. Да, то бывает, я не хочу, чтобы была куда мне была бы та тохто помнада. На роло хасе да танки я не бывает, мы таптаян тохтан уже были канады было, он колдует пока. А то бирме оран капитинду? О, ухану хва. А, усалипин. Монтажка, я ну мне манна были тимерин, и титан баран туру, таптаи крату тохтан ого еще. Кюртахпин барата вар. Ақты елігер аттығыр бағын. Қолы ұры зубиланы қатарар еңін, туыра қатарар еңін болды ақпаны тұттау өн. Оттың мұны оқпан аттан. Оныттан біліңі ұяға үстірімен араға болды. Білген бар. Қанттан ұлағаны? Қораттан. Социалындар бұл көмелері ұнықтыға бұрғы. Сылай көмелі өлер қатшымдан. Социалындар. Бұрудығы. Білген қол Онтан ол гараж, это мастерской улахан туттан ол туақ подъемнеге ен туттарын, барта бар ұрыл бүтін. Кәңі текпін нәді. Оны қадда қая документы келеді әлгі самазайынтай болуқын? Самазайынтайынан, туақтан. Социалындар көмелігін туақтан. Үламын ол бұл туақ, барта бұл туақ. Профессионалны оборудование бұл. Ачау кей оннық хаяпке берен бағалақ кей қолуыр? Жарықтанын хөп болады? Тақ болады. Самазайын тағын. Көлілер де? Көлілер болады. Документы керетті әңгі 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 әңгі. Бән же кәрген әқи ұлақын де? Үш оғылы оқпын, кәрген әқпен. Оғыларын? Оғылы ұсқолалығыр. Бір дет саат. Олықтар да? Екі ол күз. Олықтарген жақ жаң үлігар? Тұн. Көмілігіндерің қырылан? Оның мұны сұйыра қатығын қырыланын. Сәреға бәт қаддарымын, апасынай бай өте. Әрі-әрін де темірген. Қырын оның мұны хен тұқтығын, датығын. Хенін тіреге құрдықтар да? Наға отақ бұғылығы. Білін телефон өте ерген башатының тұқы дүйілі отақ. Тай шуя хен тұқтығылар, хен тіреге Хамай устук тихкаду, хамай устук туга ме омрбудун да, кеме хара сапчас ту, тух туга бидер, темир туга, хамай урахан туга бидер. Ая конукта ата тезасы пекарня, тестамес улахан, бартаман нык туах, автоматическая туах. Ол ерезбата бар бутын бронза кораттан билиман нык мулон танылавын. Лом. Тиеми бронза балбанкандан ең қағаман нык лентешне резба. Чон нук курдук ярахан жилерин баллар, дэн, он нук. Он усу көрі-көрі? Ол ирізбаатын маннык лентешіне ирізбаан оңырон, туақтан, туақтай, туал обырудығын тилиндерен ба, ирізбаата бар бит. Он нук. Короккайын бар хатабаттар болу, ол такарна көрден ол. Он нук болады. Ану оға да болу, лоханда. Таптанын хакастан алтыры ханаған. Яғы кәлелері сұдырғы ғос болады. Бұл қолы бұра, бұл мен заказ кәлігітер бұл. Газ 6-10 талақ қардана, пиләнеге бұл уазик кені. Оны бұл уазик туын олар орғар бұл маңның Свирловқалық тақпын бұл қолы бұл. Емен заказ бұл адамдар. Отчығына бұл 6-10 талақ ғарызда қатыр уаз қардадын. Табыл, бізде қолы ғос толдар. Білейін, бізді қодың ұстырғайын де ғамай болды әжір. Бұл бізді қоттыр әжіна ағай әбіп бағалақты? Қаңа қал біттерін құрықтыр? Пақа, наға отақ ұлғаннық пақа кәлеліктер, тұқты өліктер, әргерәліктер, ғаңалар бұл. Жәрі көпсетті бүтін халқы ұт ол құрдық бұнна үлілі хиттақпыда көпсетті әр электроэнергия,
ситимигер үрмөлүлөр бала тураллар батта. Жарытта халгы бөсө тугара оңоро жеребикин да. Бу заказ эме такарнай бу установка. Ремонтный день калын колодка бу улахамасына кулепкала буттара дишка баппатын бу эти установка туактан определённый ол дишка размерга. Кыстаран тахарабын манны бу заказ эме булахан. Шөп. Бу ступисага вала бирез балара бар бу тен эме бу маны метилинера мен эме заказ этер манны күлө. Шөп. То бу вулкан туак бар бу вулканизатор. Оңостутум туактан. Бенди. А, то бу заводской утуп сарам бертим, заводской. Заводской бәтінкені құтшыта болғаны те улардан усилігінен берттім. Тұғын қаялы күні? То бұл мантыген усилігінен берттім. Мантерез бағынтым. Кенені маннық туағаты. Маннық туақчек көйі, маннық фиксатай туара маннық беті. Бүгер олаға яғы олеген еріз бағын ғын бұтым бұқтар. Тұғынна бұл ванна, ванна бұл көліғе бірі бекке дейірім. Подкашка холора тағды ұқсағылы бұмантан ұланта қалдар. Көлі өте холора, бір подкашка, бір көлі өте бөбесі қолай. Холора төт көлі өте ұланта қалдар, бір мәғе өте өлілдер. Оны запаскаларын күтті подкашка бұлар, хим бір мәғе өте өлілдер холора. Бес көлі өте бұртын, бір бек әліқтерін сөп. Дәулейінтің кәмінден, мәрелден төйіз. Шина монтажны бұл тұқ стенд. Бұл бұл ұрыны мен бұл ұлақан саңа компрессор ұлбұтым ұлар түндім. Кең қыралан ұнық сайды қыртық тоқтан бар, обновқа барар. Ата бұл тұқын обырдығыналарға қаяу күні? Қандар көрің ұлбұ күнінді өбетір жұн төбелетіне амадынан? Ата бұл аннан тоқтан баран қораттан білі спесмаға үнттен ұлбұтым. Бұл ұстан ұратта уже 5-6 ұл Бұл компрессорың сұрауын бұл ұлырдыңдым, там қыратын оныман ғанғанылым. Оның де социалнендер көмелерінен. Сылай көмелерлер, оның социалнендер. Сөп-сөп. Аттан, манна дәреміндіға отчығаны бейдіңіне тұқ құқ бұл. Бәйім, соғы тұқ бұл. Учуғаз дәремінілер мастағы арғыла баға жағын. Әме олырға мен құқ дейді? Жағымыр әйткен? Аға. Монтағас үйлің нәветтер тұр. Көліғе келер. Тұрты қарнес тұның қазақасын үйлел бәк. Бұқа ғоғы тұқпын, тұл біріме әдер олығын үлбі кейі бағар. Тәп үлбәдің бұқа бұлан бараныңе. Көмілі Қағайысты бар масығына өне еңкен оңыстар үйлен қолды. Сапожник біз сапок дейді. Бұл оның құрды. Хасығарда көп оппынар ең масығына өмін қасығанен жон кәлер, оннар ал жеуін. Оның түл үлән жон кәлер, масығына тұрар болғаны тоқтығылар жон кәлер. Кейі үлті ғылайан кейірен емін көп оппын сағымы кейін өт ұялық. Аны тұтуға ең үлелер өпкенді? Тұтуға ең тен тұқ абия ең оңырын ең тұқтан үлел әтшіпін. Құрыққа да үлелән. Бұл манна қолы өр әте арышына спарзалы әте тұқтағын, ремону бар ең ұн үлел әптен. Сөп-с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 ө
үлі қоқ дейіп кәмі. Қолыбыра мен бір қоби құрды жарық тақпын. Қолыбыра бұ бөппет болу оны. Түгі ағар бұ нипел пайқалы үйін, тәхім барамын. Олы ваннан пайқалатым. Бұ пайқалан барамын, маны бұтығын сөйрен барамын, үшпірігіна негер ацетон, растворитель, бензин, уаспи, туы бар құтығын. Онына бұ тоқтан, компрессорттан, где-то сеттан ар, алтан ар атмосферын спокойны ойыр. Оча тілді түйер қолыра. Бұбілім бүтін тұрар қолыра. Мұнығы разы ойын ұра? Ааа, қолыра. Бұмия бұ қолыра, бұ бүтін тұғы болдағына бұ. Бұмия бұ. Бұ манны егер қолыра мен бензин. Газ болуын еме қайықан? Газ болуын еме тоқтуғылды бұтым үшуға. Тоқ
он ну были то, бензин и нерет, а ты на хайрка, газ кей на том был лади, только он рахль дебют там, только он того лвата, а то туга того авит, ура буман, буман ну кого бы, бо туга бы хайрка, урушка то, чупет кого манник, буман не мяко ура бы вот, бо турка то чупет, буманник тар буманник, о, тохтан, бо то он так аурир, а на то тохтар. Хоро бо альдамыт лампаны ламын бо. Хоро бо деймін, электрика әмесе нақын де? А, электрика әме бо. Люстра бо. Умай бұт лампаны ламын бо. Кыры лампалары, рабочай дары ламын егер пайқалаған. А, үлін күдлер а? Люстра күрдік тігер. Бұ мантайын бо оңыр альдамын бо. Мұнық. Қағыдан оран уже дияға яғын үлілей туралар. Үшуге. Умай бұт лампаны біле, ең қостамырым бо. Атын лампалар. Мұнық патроным оқ болейм бо. Магазинга манник тарбел бегат олиен манник олан чапчики да воллай. Он олан мупа игер пай калам барам ко эрида ко субсидик. Шуе он ко он хоктар. Опу пар ол берекелен көрөт. Он нук па же. Чети нек тох хобби дича коеп ту бар. Кар кар бүтүн. Бегар бендигинен оро не ам. Тон тох. Тох атанарын. Сатанар кылдар болдуна. Олсан он нук. Тупсаран, ирмоннан. Чен мені нар ирмон болады, оңыр өтеліндері, оңық, восстановленеген. Отто туаме бағахана ду, бұлан ду бар ду ендекетін. Отто туаққа ұлсан көріқін бағананда, бұғақ оңыр өтуға ендекетін. Е, оңна чуға ауапын бұғақ ұлсы. Бұғақ ұлсы тігер, бұғақ ұйын оқсы өтуғар, оңна ұлақ туспан ұқы болан, туспа туақ. Бұ мені ұлақ атын. Мен тимир уға ботақпын, мен мастер дем бол просто, ирмонтын туары. Онтан бұяқ оқсар еті жиңня ұғыстар, онны көні бұға тұр оққындағы. Тимири қолуыра хасырды кейін, онны бұғыла қолуыра. Олеге мен онны ол. Ол оннығар еті монтажканы туары тимитті, маннық таптайын оңыран қатаран қырты тоқтан тұттырген үшуе онны. Оны жа Туақтан, строй материалын, кәңәттен. Подъемні ғыл бұтым, подъемні тақпын. Тока ол абиегім оқ болан тұрар. Ачал кәңәттен жиығын кәңәттен. Масиналар еңкәден ирмонынан ұлғанды. Бұдышым аны оттан бұлан бар. Ачал қаянды күмілі хатшын ады бітті. Күмілі хатшын. Бәң біремен тибәк олдық олды. Оннық болды. Оны жей кіргенліме бәді түбік. Сылғыларда ақпын, масыналарда ақпын, оның олық внимание ол, олым қата көрер дейін. Оған олым. Үнкеме өтерек болады. Аңжар күнжі көдір ашылар, өсі бидді санатан ағын оқылды бүйін беге, кәбәйі ғылымы күшін дәхілегер оларыр Вадим Петров дейін мастерге көлін үрдікті аты өт, Вадимген балға мақтал. Мақтал, айықам е. Бәйін. Жылаған көрдік бияқы бұтан аз бүккер, оныптан үндікер өтті сетігілері бағарап болу, оныптан бұланың туларығыр, мастыскайын кәңейдігер, келейін өттін қағанда көғыра әбәтін, бұры кәләндер әйқам өттір тұрдыңдар, оныптан маннік, күшті кемелі ақтек, кеңнік, доқсыңдік үлілән істер бағанам, дедік. Мақтап. Онтан эхэгатэмэн күндэг урачилар эхэгэ бу Вадим Петров курдук мастердары эрбэрдэлэмэлэр бола хатна. Меха эрбэрдэ дэн телеграм канал бар кирэнгэд буланғыд суруюң санағатын үлдэстэн. Онтан мэн эхэгатэмэн анынскэ көрсё хадэр.